Lazwa malgre lezeprev. Si to pe travers enn moman kot to santi twa fatige, gard to lespwar dan Bondie. Les mo dir twa ki sa mesaz la, li zis pou twa. Zak 1, verse 2 e 3 dir nou: Mes frères, regardez comme un sujet de joie complète les diverses épreuves auxquelles vous pouvez être exposés, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Mem dan bann moman difisil, nou kapav gard enn lazwa ki sorti dan Bondie. Li ranpli nou leker ek li tini nou lame. Bondie pou tini twa ferm ek li pou ranpli to leker ar enn lazwa ki pa kapav fini. Anou priye. Papa Selest, aprann nou pou trouv lazwa mem dan bann difikilte. Ranpli nou leker ar to prezans ek donn nou lape pou tini nou ferm. Nou kone ki to pe soutenir nou ek to pa pou les nou tonbe. O nom de Zezi, mo priye twa. Amen.